vaid kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Selleks, et teada saada, kuidas oma ideest $1 miljon väärt startup ehitada, lähevad nad Eesti parimate ja edukaimate iduettevõtjate juurde. Saage tuttavaks, siin nad on! Tere, mina olen Marta ja mina räägin enda ideest teha selline veebikeskkond või sisäpp, kus saaksid noored müüa noortele edasi enda tooteid. Tooteid teed sa ise ja müüd edasi ja siis üks osa on ka sellest appist või veebilehest, et sa saad teha enda moodboarde ja otsida teiste inimeste tehtud piltidest välja need mõtted, mida sa tahad enda asjadeks, mida sa müüd kasutada või siis sa tahad lihtsalt vaadata asju, mida sa võiksid osta või mida sul vaja oleks. Tere, minu nimi on Morten ja minu idee on moosimasin. See moosimasin on väike, nii et sa saad kasutada kas oma kodupliidi peal või isegi matkal lõkke peal. Sellega sa saad teha moosi ilma, et peaksid pärast terve enda kõige uuesti ära puhastama. Seda on lihtne kasutada, sa pead tegema ainult 4 asja. Paned pliidi tööle, paned masina sisse maasikad, teed maasikad katki masinaga ja siis keedad maasi ära. Ja siis sul ongi moos, mida panna pannkookidele või pudrule. Tere, mina olen Karolin ja minu idee on erinevaid DIY teaduskomplektid. Esimeseks DIY komplektiks on limategemise komplekt. Lima on laste hulgas väga populaarne ja ma tahan, et teised lapsed saaksid aru ka, et limategemine on juba teadus. Minu komplektid on lapse poolt tehtud just nii, nagu lapsed ise tahavad. Ja minu teaduskomplektid õpetavad lapsi ka, kuidas ise teha asju. Ja tänu sellele muutuvad lapsed enesekindlamaks ja julgemaks ja saavad isegi kõik maailma probleemid lahendada. Uued kiiresti kasvavad tehnoloogiaettevõtted on Eesti majanduse kasvumootor. Meie saatesõrs räägivad ettevõtjaks olemise ja iduettevõtte arendamise erinevatest tahkudest 16 Eesti ettevõtjat investorit. Teeme kiire tutvuse! Mina olen Karen, täisnimi on Karen Burns ja mina olen ühe tehisintellektiga tegeleva ettevõtte siis kaasasutaja ja tegevjuht. Visori tegeleb sellise asjaga, et me võtame kaamerad ja paneme sinna põhimõtteliselt siis nii-öelda algoritmi sisse ja võtame sealt tarkuse välja, ehk siis muudame kaamerad sensoriteks. Et kui muidu sa peaksid silmadega vaatama, et okei, siin on 4 inimest, 2 autot ja kogu aeg seda videot vahtima, siis nüüd teeb algoritm seda minu või selle meie kliendi eest nii-öelda, et see algoritm oleb kokku, mitte autot inimest on. Mina olen Taavi Tamkivi. Ma olen matemaatik, kes teeb oma ettevõtet ja ma ehitan sellist firmat, mille nimi on Salv ja mis võitleb pättidega, aitab andmeid kasutades võidelda kuritegevuse vastu, mis maailmas toimub. Mina olen Kristel Kruustük ja mina tegelen sellise ettevõttega nagu Testlio. Ja Testlio on globaalne testijate kogukond, kes siis testib erinevate ettevõtete mobiilirakendusi. Mina olen Ahti. Ja mina olen programmeerija, ettevõtja, juht ja hulk muid asju sinna juurde ka veel. Ma olen programmeerinud kokku, ma arvan, peaaegu kogu oma elu. Praegu 48 aastal, nüüd ma olen 38 aastat programmeerida osanud ja ma olen üritanud seda oskust kasutada igasugusel moel selle jaoks, et kasulik olla. Üks asi, millega ma praegu mõtlen, et ma kasulik olen, on see, et ma ehitan roboteid. Ma ehitan roboteid, mis viivad inimestele toitu ja toidukaupu koju. Starship on selle firma nimi, mida ma praegu teen. Ja meil on teenus, kus inimesed saavad toitu ja toidukaupu tellida, näiteks Tallinnas Mustamäel, aga ka hulgates kohtades Inglismaal ja Ameerikas. Mina olen Kertu, ma õpin gümnaasiumis. Ja hoolin väga keskkonna olukorrast ja ma tahan, et need keskkonnaprobleemid, mis meil praegu on, ma tahan, et need saaksid natuke rohkem korda. Ja siis üks viis selleks oli see, et ma alustasin sellise ettevõttega nagu Sisukott.
Minu nimi on Taavet Henrikus, ma olen ettevõtja, ma olen sellise ettevõtte asutaja nagu TransferWise. Ja TransferWise hakkas pihta enda isiklikust probleemist. Vaatasime, et väga raske on raha kanda Eestis Inglismaale vastupidi ja mõtlesime, et leiaks parema lahenduse. Mina olen Kaarel ja mina tegelen inimeste identifitseerimisega internetis. Teambetter on tehisintellektil põhinev lahendus, mis võimaldab siis mõõta puitu täpselt ja kiirelt nutiseadme abil ja hallata kogu sellega kaasnevat informatsiooni. Et mida me teeme, me tegelikult teeme selle puidumõõtmisprotsessi hästi kiireks, lihtsaks ja läbipaistvaks. Ja inimesed ei pea küürutama seal virna juures tunde ja tunde, vaid teevad nutiseadmega pildi ja saavad kohe tulemuse kätte. Et seda me teeme. Mina olen olnud ettevõtja nii kaua, kui ma mäletan. Et esimese ettevõtte tegin ma siis, kui ma olin 18 aastat vana. Lõpetasin keskkooli ja alustasin ühte ettevõtet nimega Halo. Ja sellest ajast saadik olen aidanud kas teistele nende firmasi teha või ehitada või teinud enda omasid nullist. Ja täna ma tegutsen sellises ettevõttes nagu Tropia, mis ostis ära firma nimega Teleport, mille ma asutasin. Ehk siis ma tegin ühe firma nullist, kasvatasin selle teatud piirini, müüsin selle maha ja nüüd tegutsen selle ettevõttes, kes ostis. Ehk siis see on ka üks idufirmade maailmas sagedasti juhtuv asi. Grandbit tegeleb tarkvaraarendusega ja me teeme tarkvara koolidele. Ja meie eesmärk on, et õpilased koolides oleks õnnelikud, et nad suudaks endale eesmärke panna, mis tulevad sisemisest motivatsioonist lähtuvalt ja suudaksid aru saada, mis neid õnnelikuks ja õnnetuks teeb. Ja suudaksid ka klassikaaslaste käest õigel hetkel abi paluda, kui nad jäävad kinni. Ma olen Markus Villig, Bolti asutaja ja tegevjuht ning vastutan peamiselt selle eest, et me igapäevaselt oma kliente hästi teenindaks ja ettevõttena kasvaks. Mina olen Martin, ma olen isa, abikaasa, ettevõtja ja siis muidu ka ühiskonnas proovin olla aktiivne vaadata, et kuidas saaks Eestit paremaks teha, nii et on siuke aktiivne sell. Minu nimi on Rainer Sterfeld, ma olen täna siis investeerimisfondi Nordic Ninja partner ja minevikus olen olnud 20 aastat ettevõtja, toodete ehitaja, meeskondade ehitaja ja nii edasi. Ma olen startup ettevõtja, mu nimi Ragnar Sais ja ma ehitan firmasid, mis lähevad maailma ja see mõte on viimase ajal rohkem teinud investeeringu startupidesse. Mina olen Kristjan ja mina ühendan jalgrattaid ja tõukarattaid interneti ja siis lisaks veel nüüd ehitan ka elektritõukarattaid. Ettevõtte nimi on Co-Modul ja tõukaratte nimi on Tool. Meie tegeleme sellega, et meie võimaldame saada investeeringuid sellistel lahetatel äriideedel, nagu sinu äril on, sellistel lahetatel firmadel, nagu sina vaikselt ehitama hakkad, eks? Kui prototüüp on valmis ja turu peal on ära testitud ja klientidele juba meeldib, eks? Siis tekib vajadus investeeringute järel, et see kõik siis nii-öelda maailmaturule viia. Ja kui investorid meie platformi kaudu sinu ärisse investeerivad, siis nad muutuvad sinu äri aktsionärideks või osanikeks ja siis nad saavad nende investeeringutega kaubelda. Et me oleme nagu selliste väiksemate äride pörs. Eestis on täna ühtekokku üle 1000 iduettevõtte ja oleme sellega Euroopas esirinna startupide arvu poolest elanike arvu kohta. Statistika kohaselt on iga 89 inimene Eestis seotud startupidega, aga mitte päris kõik neist pole ise ettevõtjad. Kes või mis siis ikkagi on ettevõtja ja miks peaksin tahtma saada ettevõtjaks? Eesti keeles on ettevõtja, kui sõna koosneb kahest sõnast ju. Ette ja võtma. Ja ettevõtja tähendab, et see on inimene, kes võtab ette. Ja võtab ette ühe toote või teenuse, proovib sellele leida turu, proovib selle toote teenuse välja ehitada, kliendid leida ja selle peale äri teha. Miks sa otsustasid teha enda ettevõtte? Ammu tahtsin teha enda ettevõtet juba, lihtsalt nüüd oli õige aeg. Ma tundsin, et varem olen liiga noor, et mul on liiga vähe kogemust. Ja siis ma ei tahtnud töötada teiste inimeste heaks. Tahtsin töötada ise enda heaks.
Ma olen alati uskunud seda, et ma tahaks oma nii-öelda need õppimised teha kellegi teise raha eest, kellegi teise firmas ära. Ja siis ma võtaks kogu selle nii-öelda teadmiste pagasi ja paneks selle enda ettevõttesse niimoodi tööle, et ma ei peaks kogu aeg nii-öelda nagu failima. Et me tihti nende idu- ja startupide kohta kuuleme, et ikka 3-4 esimest nii-öelda failib, et siis teed hästi. Noh, miks võiks nendega failida? Tegelikult selle aja võiks kuskil mujal õppida, ettevõttes ringi vaadata, teha võib-olla natuke ühte tööd. Mina olen teinud nii finantsi, juriidilist poolt, olen tiime juhtinud, projektijuhtimist teinud, isegi progen natukene. Et see, mida on ka näha, et tegevjuhid, kes on edukad, on sellised, kes on tegelikult töötanud ettevõttes hästi paljudel erinevatel kohtadel ja nad saavad aru, kuidas nagu ettevõtte funktsioneerib. Ma arvan, et ettevõtjaks olemine on emotsionaalselt rohkem rahuldust pakkuv. Et see, et sa ise teed midagi, et sa näed, et midagi ärkab ellu tänu sellele, et sinu tiim pingutas, see on tohutult huvitav. Minust sai ettevõtja täiesti läbi juhuse, ma kunagi ei planeerinud või ei unistanud saada ettevõtjaks, vaid pigem oli see, et aastal 2012 ma elasin Londonis, ma olin Eestist ära kolinud ja ma olin selleks hetkeks juba tegelenud tarkvara testijana siis umbes 2 aastat ja minu kirg oli testimises ja siis Londonis olles ma avastasin ühe sellise ägeda nagu online platvormi, kus mul oli ka võimalik testijana raha teenida ja inimestega üle maailma koos tööd teha. Ja siis ma leidsin nendelt platvormidelt hästi palju probleeme ja nendele probleemidele ei olnud lahendusi ja selle tõttu ma siis otsusin oma ettevõtte alustada. Ma ilmselt oleks üsna kehv palgatöötaja. Et on inimesi, kellele meeldib, kui neile antakse väga täpselt ette, et tule esmaspäeva hommikul ja tee need asjad ära ja siis saad õhtul kell 5 koju minna ja tegeleda oma muude asjadega. Mul on alati meeldinud see, et ma ise otsustan, mida ma see nädal teen või mida ma täna teen. Ja ettevõtjaks olemine ühest küljest on väga palju vastutust ja vaeva, teisest küljest on selle juures ka väga palju vabadust, ehk siis, et kui sul tuleb homme parem mõte, siis sa võid alati oma tegemisi muuta ja otsustada teistmoodi, kuidas sa oma aega planeerid või millal sa tahad töötada 100 tundi nädalas ja millal sa tahad töötada mitte töötada mõni nädal. Et sellised asja ettevõtja otsustab ise, töötaja teeb tavaliselt nii, nagu ülemus ütleb. Mida ma peaks tegema, et saada ettevõtjaks? Esimene asi on see, et peaks oma kogemust. Ehk et ma arvan, et kõigepealt, kui sul on võimalus minna tööle mõnda TransferWise'i või Bolti või Pipedrive'i, siis ma arvan, see on hea koht, kus minna ja õppida. Ja siis pärast seda on sul vaja ideed. Mingi idee, kui sa midagi teed 10 korda paremini, kui olemasolev ettevõtted. Ja kui see idee on olemas ja kogemus on olemas, siis midagi rohkem pole vaja. Ettevõtjaks saamise lugu võib olla erinev. Mõni alustab kohe koolipingist, teine kasvatab eelnevalt mitu erinevat ametit ja alles siis otsustab isepäis oma tegemisega alustada. Miks vahel räägitakse ettevõtetest, vahel startupidest ja mõnikord iduettevõtetest? Kas need kõik on üks ja sama asi või erinevad? Mis on startup ja kuidas erineb tavalist ettevõttest? Ma arvan, et tegelikult mingit pidi startup ja tavaline ettevõtte ei erinegi nii väga. Ma arvan, startupi võib-olla nagu erinev on see, et startup on oma olemuselt natukene uuem ja ta võib-olla veel ei tea, mida nad teevad. Aga startupi mõte ongi kasvada ettevõtteks. Vaja on leida ärimudel, vaja on hakata oma ettevõtted jätkusuutlikult arendama. Ja kui see on käes, siis ongi tegelikult tegu ettevõttega. Et idufirma on see faas, kus sa võtad selle idee, võtad kokku mõned sõbrad ja siis katsud hakata välja töötama, et kas sellest annaks ühe firma teha või mitte. Ja siis juhtuda võib põhimõtteliselt 2 asja, kas ei tule välja ja lõpetad selle pulli ära või tuleb välja ja siis kasvab idufirmast lihtsalt see tavaline firma. Et see idufirma on see kõige esimene etapp, kus seltskond inimesi otsib, kas õnnestub välja mõelda ärimudel või õnnestub. Eks siis startup on firma, mis algus peale tahab jõuda mõelikult paljude inimestine.
näide on selles, et iga inimene võib mõelda, ma tahan teha firmat ja kui ta teeb firma, et ta pakab tõmmima hamburgere. Okei. Nüüd, kui sama inimene mõtleb, et kuidas see hamburgeri kiosk oleks lõpuks 100 riigis, siis see teebki sellest nagu tavalist firmast nagu startupi. Võibolla siis see, kui palju sa algus peale unistad. Mitte end, kui unistad, kui palju sa läbi mõtled, et kuidas see asi jõuaks hästi suureks lõpuks. Kas Eestis on hea ettevõttega tegutseda? Eestis on kindlasti hea ettevõttega tegutseda. Eesti on hästi väike, Eesti on üsna dünaamiline ühiskond. Siin on väga lihtne asju proovida ja minna siis küsima tagasi, et aga kui miski juba töötab Eestis, siis ma arvan, et on vaja kähku minna kuskile, kus on rohkem inimesi. Miks peab minema edasi? Edasi peab minema selle jaoks, et minna kuskile turule, kus on rohkem kliente. Eesti on väga, väga tore maa, aga meil on ainult 1,3 miljonit elanikku. Kui me võtame, et iga 100 elanik proovib sinu toodet, siis jääb väga vähe inimesi järgi, kes võiks olla su kliendid. Siis on väga hea minna kuskile, kus on rohkem inimesi, olgu selleks Poola, Saksamaa või Ameerika, aga seal on tükkmad rohkem inimesi, kes sinu toodet võiks osta. Selline oli Morteni, Marta ja Karoliini ettevõtlusteekonna algus. Järgmises osas saame aga teada, kuidas ja millal on hea alustada ettevõtlusega ning mida teha siis, kui kõik ei lähe päris nii, nagu plaanitud. Saates osalenud 5 lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaal Arengu Fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee